Jeg har så to med lige på tøj. Hvor er der? Hvor går kusvillåen? Er der? Så, kas sa oled mu e-sigareti näinud? Ma ei leastu mitte kuskilt tõles, aga tahan seda täna kooli klassi õhtule kaasa võtta. Ei, sa ei võistu kooli kaasa võtta. Aga ikkagi, e-sigareti ei ole kahjulik, sa võid kooli kaasa võtta. Kool ei ole selliste asjade jaoks. Arun, ainult see kord. Sa oled selleks liiga noor. Mida õpetaja sellest arva? Õpetaja ei arva mitte midagi. Ei, ja jutul lõpp. Tšau, Martin! Kuule, kas sa saaksid mulle selle e-sigareti tuua? Näe, võta! Ainult see kord ja vaata, et sa selle teed võtta tagasi. Ma olen seile sain seda. Thank you.
No, ma piilun ainult. No, eks sa ise tead siis? Kõik teised taad! Me tulime kuivalt otsima. Kus ta on? Ta on siin sees. Miks ta välja ei tulnud siis? Kuida! Mis te kuidaga tegite? Mis te teete seal? Pole teie asi! Me kutsume õpetaja! Mis me nüüd